Hello guys, phung gam jo to na ta bong lang mai rok sai quay po sai jong mai po sai pe la ko khol sa tin ha ta ni bơ mai sa mane mai rang rok akoro phui ta bong la kam ma po jai ha ta na jai ong sa jo ar ta kam mai rong no sai te to no rok tai to tini no bo ma na salbo to halai ta sa je watir mani 2 din 3 din rok na je pere pere ji pha wati mang dokan dokan no bo thamaya ja Mati rong lai sile halba dokono thane bini bai dokan ro thang lagya tini hala alpo salbo tungte halai jipa riki simang phanta jaga korei ye hari rok se manam lai tongsi riki si hala je sutai tongmani baki bana lai sui pharane ri beta bo mairang rok mani sola wasi dibo sui hapla ang sile pore te glupni sunai ne to hala aro sile tong jipa suni sile halai phurong aise siri sui ha tini phurong aise siriya mane ta koita baje tong ta bong noin ta baje tong Halai suira ri rando nai te nei phung ri su to hala se rabo rando halai mene se sal hamya miani sala ro tini watale wadia tini po sal tung lai tu ha halai tabang mairong rok mas hai ginai mairong sai te to ho mairong mia sai ni to man si yang wate pen pen halai mukti rok phayo mukti phayo lai sai ja tini sai sinai nai sal tung lai sai sinai nai to apla lai tini sal to ha tini sai nai nai soin to ha Nong busa gya birat doi to ha norogo mafnai tini alpa hala nyong nai tong di an video no soya sak ane video no saja halai like ke ha subscribe ke ha khlai rdi tong mai khanyang ngai ga dam te ko mai rong ai ka dram tong to kana mono sak nai hani jaram do sak mani sai nai nok bisa tu sai mai sai nai nyal jakar bukri lai yang paling dar ko pajol le ba nok simi na sai nai mai rong jakar sakri lai Banda no bosta bray. Ita sa masnya doang kori. Banyak macam ni. Itu sani nanti taksi hubungi gamma. Rete kong hayang tiada tani beli ya itu ha. Tabok phone bisnya. Gang lai cakap sama ya ha. Soita kumai karamen sih soita tong. Bejo basa sakte keri ha. Hoira leba togo jar basa adar macam ni diu kaplai rogai pai rukhiri haja. Sas. Ema ek bat lai sas. Maislam bang mani maislam. Para Bwkhorok su kiting sih. Maislam bang mani bata sadi holong lai keri maislam berat bang. Yang kuai khandia sai la jai Bwkhorok sih tin dong sih ya kelum teruk serik lai sih nadi. Kulum mani kono mote se saiplan ha ta kono mote sai ha ta Bwkhorok kiting mani nokni mani noksi khudi mano humya Saimadiyaa ar ha ro koi sima tong na ar ha ro koi pe mane pore se nok mafnai ta MaiRong sai pe gina kono mote ek bar na sai pe la se ar ha rest la mala na ro koi sikil prati ni ar Bwkhorok kiting si ta kono mote kla sai tong ta bok sai pe gina kolom mani Bwkhorok kiting mani tar ko sima tong si raha Bwkhorok thanda ngesa Saimadiyaa nogrok ekdom kalai sing si MaiRong sai te khao si mar ko si kolom mani tung phla mani boi sikjat sallai besi si tingge koi khandia sai to chaklang taklai koi khandia samani phol manai to ha emani se Bwkhorok kiting lar koi rok sa leba angple sai ba tong mai hala wai ha hu malai ma sa ekdom leng nokni hinai tongmani na je wate se wai to har bo no barbo phayo kusa bera arti no rok matai wate ro no kholat no rando ya no barbo phai to no bat alpo na di wate be wahala prat ngai rok serung dia sama be
얼po 녹화고서 몰라서 파요 얼포시 녹화 순드럽 앙문 녹후니 너희 어머 녹 파르경만 있어 양 녹화고서 몰라 부르네 알아 파요 해야 리록세 자 손마 손마야 마 카르카르이 마 손지 tahu tulai tu ikut kerana nogro mandi lang watai bay tak isu watai sareha tapi pahля pahnya nokha kesem itu nokha guru itu nai di nokha kesem itu kamera hal proses klasi nu kesem lagi sih ya tapi ikut kerana tahu tu ikut lebih Malaysia ni nobai tahu hal ang tiru kului beha ya watai payo hal ba tar sih makluk sih tahu watai kelai jong Ini video ani iseng sinai besi cross lah dia yang nanti mama betusak lai cross sana rokna lai MNC be kunjur keseng kana mana bahasa rok bahasa fle cross sana kana lalu bahkan kerja lai be citer mana halang besi cross lah dia nak buat ini video iseng sinai gam kurang tong lai nak buat kana malanya kana ni video latin ba iseng ha tata